Ah, what a great night to watch a movie. Monsters, Inc. Yeah. What? What's he doing? Right. Anyways, let the movie begin. Right. I'm gonna take a look and see what logo is next. Let's see. Ah! What is it, Homer? It's that THX robot again, and he's got the moon pad. Oh, don't tell me what he's gonna do. What? Oh, no! Oh, no! Ha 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 ha